Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai-akha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. 2025 kum hiwui Pastors Appreciation Day, TBCI Checkon na hokhami vang rimeikapta shimkhur kala iwui ringkaphā phongshokdalei. Hikathā phākhamataiya atam Varivarana khuirākhami chiwui vang ithum saikora ningshi masotmisa, kala mataimeikapta Ojā Asung Pharung kala family, aja ringphāmeikap kaji yaokahoma ithumbingli leishida seihā sākhami zimiksho, kala otram ngathami kahai, aman kasak shānkhuida ningshihaira da phongshok zimiksho hiwui ringkaphā salam miluishitdalei. Iwui khayākashi leikashila miluishitdalei, kala church Checkon hiwui khararnaobing, matailāk eina deacon, staff, ojā ngarā, avāva ngarā, nao ngarā, ngasotnao nathum saikoralila, achiwui ringkhalui zimiksho, kala Pastor Appreciation Day samkaphang hiwui ringkaphā salam khami ngasoda iwui khayākashila khamina. Mathālāk eina laala ishi Checkon Baptist Church Imphal hi laala sātheilāk kaji zatna, group ngatei ngateida laa ning mayunglāk eina, sātheilāk eina sākahai khokharum lumkhangasak nathum saikorala ningshi, choir la mathālāk eina, lumlāk eina leikachangkhatdalei. Checkon wui Baptist Church wui khararchan phaningyangakha, Israelnaobingwui khararchan phaningung, raithākahai atam tharanli chayang eina zatkahai thāda, aja hiwui pamda khaleiya Tangkhulnaobing hiwui ot kasā kharā hiwui vang eina eviction shokta, apam ngatei ngateida pamhao da thāilala, ithumwui khorumshimna chāngda, Jerusalemli leishida mai ngareikung thāda, nathum hithāda apam ngatei ngateida pamlala, Sunday li ungkazip, ungkazipda khalei hi leishilāka, hithāda ningsanglāk eina khorumrumda khalei hi theilaga ringphāya, ning mayunga. Ili leishida hokhami, nathum hi ina machuklaga thaklāk eina ho kajina va. Chieina, oh, Checkon pa chi hi Pastors leishi kachangkhatdalei. Thaklāk eina Pastors Day program singkahaiwui lungkachāng thāda, thaklāk eina program kasem hi da phaning kajina. Nashi thakta kasem hi, nashi vang kaphā jini ka, kashi jini kala. Kateokha huimeisā chi mathākhameila samphangpai jini chang. Thakmeihaida i samphangthui kahai. Chieina thāda chi kula kashini ka, kula kamahaini kala. Achāva huimeisi chi mathākhameila samphangra da phaninga. Ina achāva chithāda ina atam chi khuihaira. Ithum thāilala, Varivarali yangkālaga teomeikhada, ithum aja yaokahomawui Appreciation Day hili ithumwui sāran teomeikha ithum machukrumsa, yaokahomali ithumna kathāda ningkashi miran, khayāshiran kaji ngapheirumngai. Kala yaokahomali ithumna masāphalungki kaji khi mamei, teomeikhada aja zimikshova ithum ali masot khayākhami zimiksho lung hili ithum chi machukrumlaga mapung phākhameiya, yaokahomali ringrumtheiya zimiksho Varivarana ithumli machukkhui ngasakta zatvāki kaji lungli kashungmei khavai vang ithum Varivarali seihā sāmamānlaga ngaphei kharum atamla ngasāsa. Atam akhali, Jerry Fryer kahoya, Jerry Fryer Junior kahoya mi akha United States li leisai. Ana 1992 wui atamli pastors aruiwui, or clergy day da arui ithum mayonda khalei hi, ana rimeikapta machukkhuilaga hi pastors bingli athum ot manga, ithumwui vang sāmida khalei saikora, athumna contribute sāda khalei saikora hi shānkhuilaga ningshi atam akha phaikashok phāra da awui eina haophok kajina chi. Chieina atam chitharanva October kachāng hi peida clergy month da athum ningkashi misāda. Aruila kaikhava chithāda kachāngpaida mida leira, kachāngpaida hi lungli kaikhana kachichāwui sākathei vākathei athishurda pastors li ningkashi phongshok rā apong ngatei ngateida hiwui lungli chithāda kachitheila lei jina. Kachungkhameina rā, aja ithumna mayonda khaleiya Pastors Appreciation Day kaji hi October wui second Sunday thang hi phaishoklaga mayonda lei. Hi chiwui eina maronda kharāna. Chieina aja atamli chithāda October second Sunday li Pastors Appreciation Day da mayonda khaleiwui ningrin akhapava, pastors bingna ithumwui mirinli manglārin phasārin makang ngasaklaga apong kachungkha eina phākhameiya shongza chi lung chili ithumli shinonda khalei saikora machukkhuilaga ningkashi masot phongshok khavaiwui zimikshona. Kala hi biblical basis leipapamma. Mikumona ashi thākha hithāda pharchāngda machuk kashok mang maningla, hiva Bible li foundation leikahaiya, biblical basis khaleiya otsak akhana chi. Ithumna aja ngathor pārumkahaiya text, 2 Timothy chapter 5 wui verses 17, 18 chi pātākha chili samphangda lei chang. Hili athang mathingrik eina pāmihaira. Mathāda yangkhami khararnaobing, mataimeikapta tamkachithei eina pao hākashok athum chili mataimeida khayāshiranu da kashirmihaida lei chang. Mataimeida khayāshiranu kaji tuiyār hi English eina double honor da zangda lei. Hi teokha ithumwui machuk khavaili tharmei kaji thāli. Mataimeida kaji hi kayākha mataikhala jiakha double honor chang, double kajina chi. Khanishida mataida kajina chi. Chieina Greek katamnaobingna hiwui text athumna pālaga word study sālaga hiwui double honor zak lei hi, hiwui concept hi khikhala jiakha twofold kajina chi. Khanishida mataida kajina chi. Chieina khayākashi hi khanishida mataida da zangda lei. Kala khanishida mataida khayākashi miki kaji hi khipā do, Tangkhul tuiliva khararnaobing chida chang. Chieina hili ithumna phap matākha phaptākhui leipai. Chieina khararnaobing kaji hi khipāli kahāngkhala jiakha ithum English version li, ina version khayang katonga, akha khaniva zang, ngatei sālapai kha version chungkhamei hi, RSV, NIV, King James Version katong hi kangheola yangyangakha, hi khararnaobing hi elders da zangda lei da chi. Akha khani kathā leaders da kazang sāngma sālapai. Kha chungkhamei version chungkhameili elders da zangda lei. Khararnaobing chi elders kaji ko. Chieina New Testament li elders kaji hi kachikathāli shichinkhala kaji atam tharan chili elders hiva shichin pham chimda chang, aja ithumna marakhali deacon bing mind masālu, ithum deacon li church wui khararnaobing chida kha chi, tuiyār chi makhamashunga tuiyārna chi. Past arui biblical khikhala New Testament hiliva elders hi haiakha hiva deacon bingli kahāng maningmana. Church wui arar, zingkum ararnaobingli kahāng maningmana. Hiva yaokahomabingli kahāngda ve, tamkachitheiya. Hiva overseers, shepherd kaji hi onung onvālaga shichinda. Elders, overseer, shepherd kaji ming hi. Overseers hi translation kaikhaliva bishop dala shichinda lei chi. Chieina church wui akui sālaga apong aning anang manglarin, phasārin katongali reisang haksang khavai, Varivarāwui ning phaning phālaga chiwui lungli hommida khaleiya, chili kahāngda ve elders kaji hi chang. Ina hi hāngda khalei maram pava, double honor miki kaji hi khipāli miki jikhala jiakha, chikathā manglārinwui akui kasāya, church wui akui kasāya, katonga aning anang yangsanglaga homda khaleiya, ngakuida khaleiya bing chili miki kajina, kajina va. Aja ithum kaphā kasāna da, ithum kachungkha hina hi machuklaga, aja Pastors' Day kaji eina Deacons' Day, Workers' Day, khi day da kachungkha shokda lei, phālāka. Ithum avawui otram ngathākhamiwui Otram mathāmi kahai chi value sālaga chi theimida ningkashi khami, kala chi theimida honor sākhami kaji hi zakkashi ot maningne, phālāke, chi kasā chi chang. Kha ithum biblically yangzangakha double honor jihaokida staff bing katongli mayonmihaiakha pastor liva khani chida mayonmirande chang. Double jiakha chi rākaran kajidalei chi. Kajiva ali matungmeida, khangateili mataimeida, khayākashi milu kajina da. Thākhava katei khangateili katonga ngaraichaida mayonmihaiakha, apaliva double jiakhava, kateokha mamataimeimaraomala. Kateokha mataimeida, henmeida, chi maraolāk jila, kala chila chi thāngayi jidala. Chieina hi ithumna chithāda aja Tangkhulli sāda khalei hi ina machuklaga zakshida kahāng maningmane. Phālāke, chithāda theikhami chi, kha chi theida hāngda khaleiya, ara Bible li hāngda khaleiya, ararnaobing, elders bingli double honor milu kaji hili ngaraida treat masāpaimane kajina va. Chi ngaraida treat sāhaiakha, ithum athumli, ithumna double honor, Bible na kahāng thāda ili double honor milu kaji hi, ithumna mamila kānthuiki jilei dalei. Ithumna chi akhali ngaraichaida level sākhavai kasā eina, kateokha mataimeiki jikho kaji maramva chi ithumna yangkhaiki jida sāda khalei dalei chi. Chi ithum ningsherngi. Ara, chieina, khiwuivang eina, Bible li O Paulna hithāda, chikathā manglārin, akui sāda yangsangkhami, aning anang saikora yangsangkhami chili, khiwuivang eina, saklāk eina, khayāshilala, mataimeikharda khayāshilu, double honor milu, jihaokhala jiakha, chikathā otpamli pamda khaleiya mi chi, ava Varivarāwui mathun eina mahutshinlaga kapam ngasā kajidala. Khiwuivang eina khala jiakhava, yaokahoma, overseer, elders, shepherd kaji hiva, mikumona sākhui maning jina fe. Hiya Varivarāwui asak mikumona chi yanglaga Varivarāwui mathun sāda Varivarāwui asak chi reflect kasāna da fe. Awui caring nature chi reflect kasā dala. Chieina pastoral ministry kaji hiva Varivarāwui caring kasā mikumoli phaningkhami, machukkhami, leishikhami saikora hi mikumowui phap katā eina chi ayarli reflect sākashok. Kala chi mikumo phap katā eina sākashok chili kahāng da fe. Chieina hi mikumowui origin maningmane. Hiva Varivarāna sākahaiya chi khayunwui otpamne. Chieina hi arui Ezekielwui 34 kathā chi akachanga kaphā yaokahoma chi khipākhala jiakha Varivarā chimangna jida chi. Varivarā chimangna ji. Chieina Proho Vare china kaphā yaokahoma sāda thānmiya, tharazatmiya, phāwuimiya, ninglum ngasaka, kala ngākmiya kaji hi Psalmist nala Psalm number 23 verses 1 to 6 pātāsi jiakha mathingrik eina nathum kapā samphangra. Hi Varivarāna yaokahoma akha sāda awui ot ngarut chi kahāng da. Ara chieina New Testament liva Jishu Khristana rāla yaokaphā yaokahoma akha sālaga shimānkahaiya manglābinglila ngākkhami, ngakuikhami, yangkhami, phāwuikhami mang maningla, shimānkahaibinglila huikhuikhavai, phākhuikhavai rai kaji kharupserlaga chi, ara chiwui ot ngarut chi church wui atang elders akuiyabing china kasāna va. Chihaokida, athumva chikathā yangsangkhami, chikathā machukkhami yangasāhaokida, kala athumna sāda khalei saikora hiva okathuiwui ot arui samphang ashama shimānhaoki kajiwui vang maningla, hiva katang makhavaiva eternal value, katang makhavaiya mirin chiwui vang ngarānkhami sāhaokida, chiwui vang eina mataimeida khayāshingi kajiwui tuipamna va hāngda khalei hi chang. Aja ithum okathui shaizanglaga akhama waste sāhaoki kaji, akhama shimānhaoki kaji, maleiluiki kaji, aja ngavailaga akhama kakhaoki kaji, maleiluiki kaji, ot chiwui vang eina tangdala, kachikathāna machukmilaga ithumli ngarinmiakha ithum ningshida. Kala chithā ngarinkhami mibingli ithum khayāshingai da chi. Ta khikha makhaninga, okathui ot shimānhaoki kaji, kakhaoki kaji, maleihunwui thili maleiluiki kaji chiwui vang eina tangdala ithumna khayākashi leishikhangai, kala chikathā honor chi mi ngayi phalunga mirana da mida leiakha, mashimānluiki kajiya, katang makhavaiya value khalei chiwui vang, nawui vang ngashun ngayā ot sākhamiya chiliva mataimeikhar ningkashi mingayiya kaji chi, chiwui vang kharā kho. Pastors bing hiva mina hāng jidala. Pastors bing hi yangrālaga family hi ringphālāk eina theiya. Kahaowa jida. Chieina mashunga, chingri kahaila leipapama, pastor mirinli laga yarui saikora leishikami samphangda ringphālāk eina thei. Kha alung zangda theirākahaiwui thiliva miva ngachida. Chieina achonthang changla iwui deaconess akhana hāng. Ishi Pavel phone sālaga, "Ai, i ridava deacon, khikhala pastor hi ringphāna da kahaona da phaningsai. Kha ara deacon ungsāla yang chieina, as iva ngachee," jida ji. Chang khiwui vang eina to, kaja atam tharanli alungwui dynamic kachungkha lei jidala. Alungli dynamic ayarwui eina yangrālaga makatheiya dynamic kachungkha leida leiwo. Ayarli khangashan atam tharanliva pastor bing hi marakhali ot maleila kapamla thā. Sunday mang church rākala thā. Kha sakrumlaga, zatrumlaga, ringrumda khalei, close sālāk eina ringrumda khaleibing chinava khi theikhala jiakha, pastors pa hiva ngaraichai eina church ot leiya da ot asāda hankhaung atam tharan, shunlongpongda church ot mangā khi ot asālaga hankhaung atam tharan, akhapava ringphālāk eina ungpikhuihaora, pastor pava mapiluipai jidala. Chotlala hanunglala, asama family worship leida leida. Akhama family worship chiwui vang i makhangarān masāpaimana. Sunday atam rārāda lei, i chiwui vang makhangarān masāpaimana. Da ava ungpamlui kajina. Pastor pava chang. Aja hili lop lop mina matuida khanāli pemda hi hida maringphā pemhaila, chi kathānda kashapwui pangshap maleiakha, a yaonaobingli mizākhavai, yaonaobingwui vang rānmikhavai vang, a hi mararki jidala. Chieina, akhanāli ayarwui eina awui kakashung makakashung kachungkha matuirāda shālala, Saturday thang shālala, Sunday thang a ningaishila makāpaimana. A maringphāla makānganingpaimana. Ava katonga chi seihā sālaga, katonga chi namshanlaga, haihailaga, ngathor thangva khikhala makathāda da, ringphālāk eina okthuida khalei thāda, kānganinglaga, nathumbingwui vang Vareli seihā sālaga, wuiki kaji ot ngarut leiki jidala. Pastor bingva, nathum pastor na, pastor bingwui khanukli matuikahai hi, pastor masāmara da maphaninglāklu. Chang, pastor li masālāklākmana maphaninglāklu. Thāda rārāsāra, pastor khanāli ungzangrāsāra. Kachiwui eina khalei matheimada rārāsākini. Aja maningakha akhama mashoilākra rāsāra, ngalāngda masālala chang. Maphaninglāka, na masālāk maphaninglu. Phaning, kathālala, pastor va ava ili hi hāngda. Ava ili sāhaida leida, ava ili maleishida leimada. Machimada. Pastor va ili khanukli backbite kasā leilala, gossip kasā leilala, ili phap matamda matuikahai leilala, shāthang eina nawui vang seihā sāmida. Chang, nawui vang seihā sāmi jina da ve. Ya da, nawui phākhavai maphaninglaga, ach, ana chithākha machimana. Nawui vang seihā sākhamiya kho. Nali marlāk eina ngashungda khila sālala, na kazāhai thangva, a rālaga nawui vang seihā rāsāmi rāsāra kho. Nawui shimkhur ringkaphā, ringkashi, katongali sharuk khuiki kajiva, ala kho. Pastor ina teomeikha kapan, alungli kachungkha chida leida leida. Chieina kahāng thāda athang kaikhanala hānghaira, shuti mangvang. Tuikhur kahāng chuk hi ngavenglāk eina phaninglaga tanghaidala maningla, kha pastor va longpongda machuk jida. Chi, shimkhurwui vang khi ahāng chi phāra. Phaninglaga seihā sā longpongda machukda awui vangva, nawui vang pailāk eina sentence khani kathumli nganākhuila tangkahai tui hi, awui vangva thangkhui ot ngasā jidala. Laga chi mathālāk eina Varena matuimida hi khamatui phāra kaji kasak khami iwuili convincing akha marāranglakha eina tangda chi i satisfied masā jila khamachuk chi. Hi machāmara akha machuklui, hi machāmara akha machuklui, sā kasā yangso chi machuk pam jila. Iwui ngasotnao chālaga thuipop atamli ithumva phone maleisāmada, letter kapi jina ve. Love letter, lairik eina. Lairik eina kapilaga, ithum kakapi hi, kapi, handwriting mamathā kala, sharkhakla, herhao. Kapi, tuiyār maungtāakhava, serkhakluilaga khanui chuplaga herhao. Letter akha kapi hi, asiya kathāda hertā china lairik hi chang khanui chuplaga. Saklāk eina chila thangkhali makapikupmakho. Thāda kapili chailaga machailaga sāla. Laga ana hāngda chak kasakta kakapi chi, ami akha, hunkhali chida kapā lam thāda mapāla khuilaga hermihao, malung khavātvei jida chi. Ana hāngda chak kasakta kapi, malung khavātvei jida. Honkam eina pastor na haptali kathum mati thangzanglaga, ot ngarak kayākha saklala, kayākha khila sālala, ya, iwui yaonaobingli, khi mizā, khi mimangra, Varena nana mizākhangai tui chi, ili kasatmida, mizākhavai pangshap mimilu da, seihā sālaga ngarānkahai tui. Hili nganinglaga vaokatā chi, ojā Asungwui tui ngasāhao, Saniwui tui ngasāhao, sakta makhui jila. Chida shimānkahai kachungkha lei chi chang, ithumli discourage sāmeithui kaji akha dei. Saikora chi phunglaga, otram ngathada khaleina wo. Saikora chi phunglaga otram ngathada khaleina wo. Chieina hāngngai pava, Paulna, chi theilaga, chiwui kasak saikora theilaga, athumli sakta sālu, Thessalonian lila zangda leidei. Manglāli yangsangkhui khamiyabingli, nathum saklāk eina sāmilu kaja awui kapāng tui Thessalonian last chapter chi pākha zangda leidei chi. Chikatonga theiserlaga athumva hi phunglaga, hi khānglaga kazatabing kho, chiwui vang eina athumliva sakta sā, double honor chi milu kajina chi. Nathumwui respect khami, nathumna pastor wui kahāng khanganā chimang maningla, pastor na khi zā khi mangli, ana ot sākahai chiwui samphangran nathum miki kaji kho kajina chi. Nathumna khayāshi kahāng nganāda hi sāsa chi vāsa hila kahāng nganā kazat mang maningla, nathum a khi vātli phasā rinmi darkar kasā chi ngarinmiki kaji kho kajina va. Chiwui vang eina awui tui hi azing verse 18 chi pātākha sengmeida zangda leidei. Makhanaiya mukvāli khamor makhalapmipaima kho, ngalang kapheiya chiwui langkhai samphang phunglu kho kaji chi, chi atungwui tui mathingmeida tāzangda leidei. Hi hāngkha leikashibing, aja ithum pastors bing kachungkha, church na chāmhaida, church na mararmada kaji chi ithum phaptāya, chang, kathāona mingailaga chiwui khuimiura. Kha church wui capacity chi kharingda, kha church na leilaga mamishokngaida leiakha chi amorei kho. Chi church chi Varivarāwui ningphanin kasā church maningmana. Ara hili hāngda khalei yangakha, double honor chi chiwui, chili apply sāakha, kachangkhat pava, government servant akhana, government servant akhana, fourth grade akhana awui ot kasā athishurda lupā 40,000 samphangakha, chili mataida 80,000 milu kajiwui tuina vei hāngda khaleipa double jiakhava chang, chi rātāki jidala. Hāngda khalei tuipam hi pheisā awui darkarli lāngda kachungkha heirorlaga kajiwui tui maningmana. Kha ana samphangran, ana khila sāran saikora, ana ringrakran, awui darkar kachiva chi mavātngasakpaima kho kajiwui tuipam kho, matailāk kahai pava chang. Chieina aja ma, pastors bing, zākhavai mangkhavai mavātla ringda lei. Nathumna hila, hila, hila da facility chungkha milaga ringda lei. Marakhaliva pastors bing naongarāwui zākhavai leihaira, naongarāwui shanchon chonvai, naongarābing nathum members bingna naongarā school mathākhamei chongkhameili kahai, haingaida kahai atam tharanli sakta makharar kachungkha leida chi. Kala chikathāli mahaikharar kachungkha leida. Chi kashap eina tangda chi ngarinmikhavai vang machukmilu kajiwui tuina. Government liva khayā khami hi kathāda mikhala jiakhava tolop einala khayā mi theida chang. Kateokha hi aman kasaka kathem thangmei mina jipaliva skill makhalei mibingli ngaraichaida mamimana. Awui pay grade va ngateihaina. Chi, oh, hi aman kasaka mina kaji thei apong akhana da vei. Hiva hakkhamei ot ngarut yangsanglaga cover sāda khalei mina kaji thei apong akhana vei pay grade hiva chang. Chi one way of showing honor, one way of recognizing the value of his, her service kajinava. Awui service, awui value recognize sākhami apong akhada pay grade hi. Chi honkhamei eina pastors bingwui service value sākha, church na leida leiakha mashivāmpaimana. Bible wui tuina double honor jokla si. Church na leida lei mashivāmpaimana. Sāmiki jina. Khiwuivang khala jiakhava, ana otram ngathāmida khalei hiva, arui shimānhaoki kajiwui vang maningla, kharinga Varivara chili ngashit khavai, ringrumda relationship mathā khavai, kala nawui katang makhavai mirin manglārin chiwui vang otram ngathāmida khaleina. Chieina ava mikumo thangthang ithum okathuiwui darkar kasā ngarinkhami chili khayākashili langmeikharda aliva khayāshirāna kaji hi ithum mamalaisa. Pastors Day hi chithāda ithum chikathā khayākashi phongshok khavai vang aja hithā mayon kaji kho. Hiwui lungli ithumna kachungkha leira, kateomeikha ithum sāmi kapai, apong kachungkha eina kachichāwui capacity athishurda nathum arui ngathorla phongshok serhaira. Chi ningyānglāk, ningyānglāk. Chili langmeikharda ithumna teomei teomeida nana teolāk eina kaphaning, hi khikha maningda kaphaning, apong einala ithum phongshok khavai kachungkha lei, kachichāwui capacity athishurda chang. Pastors Day kaji eina, Pastor Appreciation Day kaji eina, thangkha ningshihaira phongshokla kupkahai maningmana. Hi khamayon hiva, ithum pastor li ningkashi mirin ringayi kho kaji chi machukkhui khavai vang, hithāda zimiksho phaishoklaga khamayonwui tuina. Chang, aja mayonmi kuphaira kaji maningma kho. Chiwui vang eina, pastor li ningkashi awui value, awui service nana value sāya kaji hi kathāda chitheira khala jiakha, marakhali pastors na hithāda ngathor sermon khami atam tharan, nathum kashokli nali matuimida leiakha, tui china nali kasakmida leiakha, ya pastor ningshihaira kho, ili matuimi kho, ili ajava Varena nawui sermon wui through eina ili matuikhami lei. Ningyāng kho nawui sermon da handshake sākhuikhami, verbally nana khami chi, pastor li encourage sā kahak akha da. Chang, ina hili matui, member bingli applicable sālakha masālakha matheima, thāda nganākhuilaga, nganing eina shokserhao, jiakha iwui hi kathāda leikhala i, marakhaliya, chi ithum, iwui tui, iwui address sāda khalei hi relevant sākha masāli khala kaji, ithumlila chi pungkapā kaji chang. Kha, chiwui athishurda matuimida lei kachili ithumli encourage sā kajidala. Oh, ina ngarānda khalei, ina seihā sāda khalei, Varena shāmida member bingli raksak eina matuimida khaleili. Kajiwui vang eina ili chikathā encouragement chi nathumwui khikha makhaninga. Pastor ningshi kho aja ngathorva, nawui lecture mathāna kho, mathālāk eina ili matuimi kho kaji handshake sākhuikhami hi. Hila pastor li encourage sā, pastor wui service, awui contribution value kasāwui haklāk kahaiya azak akha kho. Chimang maningla, pastor na akui sāda yangsanghaomo, church wui ot mangā sāhaosa kaji atam tharanli, mila marāra, ila sālāk kahai atam tharanli maringphāmada. Ithum hi wukhanang kajina, maringphā kajina. Kha, cho, ot mangā hi sākhavai lei, sāhaosa atam tharanli, ithum akha akha pairālaga, pu, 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 kasā chi, chi pastor ithum ringphāda. Ithumwui leadership khuida khalei saikora chi, ya, ta chiwui ningyāng khaung lei jida. Chieina pastor li appreciate kasā, nana phongshok kapai akha pava awui kahāng nganāda, sāsa kaji ot mangā chili, chithāda ngacham tham eina atam kachida available sākhami kaji hi, hi khamataiya akha kho. Na kha volunteer sālaga kharā chang. Kaikhava hāngda lei thāda, church akha atam tharanli, flower pot khi khi katonga arrange sālaga, mathālāk eina ngalānaobingna sā, choir bingna sākhavai sāmiser kahai chi, church chi lumki kaji, pastor ning ringphāda, mathānda. Chang. Ta chithāda encourage sākapai pastor li, chithāda awui service, awui tui value kakhui kaji hi, chithāda aning anang atai aitaidala phongshok kapai lei kho. Ina hiva town wui apam sāhaokida, kala hikathā setting hiva fellowship wui setting la ngasāhaokida, applicable sāni kha masāni khala matheimana, kha nathum katonga local church leiser kajina da. Chieina local church wui setting li, ina iwui experience akha share sāngai pava, ithum hi, iya Sirarakhonglila pastor sāsāda. Da hi Ramvali pastor sāluina da. Chieina 13 years hi pastor ministry hi sāi. Chili iwui experience yumeikhada, ina Sirarakhongli vākazang, i shimkhur ma leilaga akazang maningmada. Varewui sāvai khavai leiya jiakha Vare, i kali kalila nawui otram kathākei da vākazangda vei. I khipālila matheimashuimana. Marakhali kanung khan khavāli, hi, hi kaji, hello kaji, thāda acquaintance akha khani leisālapai kha, thuklāk eina i shimkhur leida kaji akazang maningmada. Chitharan, iwui deacon bing hi shimkhurna da ve. Iwui deacon, iwui staff hi shimkhur ngasā kajila. I khangatei maleimako. Chieina iwui shimkhur thāda, iwui deacon, iwui staff li i full iwui ringkaphā ringshili share sāi. Athumna ningkāda, athumna phaningmiakha ringphai. Athumna vāthai, ning makāmana nimko, kha vāthai, kha vāthaosi chiya, ning makāsi chiya, i ngareisangkhavai malei jidala. Hāngsangkhavai malei jidala. Khararchan sākhavai maleilui jidala. Chi akha ko, saklāk kahai akha ko. Chieina pastor li honor kasā, khayākashi kaji atam tharan chili, khikha makhaning deacon nao akhana iwui kasak kapai ngaringrum haokida, iwui darkar member katonga matheipaila. Ili saklāk eina, nganailāk eina ngayurda khalei deacon staff bing da katungtei mangayurthukida matheipaila. Chieina ili nganaimida ngayurda khaleiya deacon staff, oh, ava hi darkar sālei, harshim sāhaora atam tharanli, even harshimnao einana ojā, ngachonmi kapai khi leikhala da rālaga, ina nungthang horai masingthei chi rāsingkhami. Chang? Iva, iwui shim, iva khangachā eina sāla makatathei kaji. Ishi pavana sāte. Kha marakhali leishida, hokuida khuirākhami atam tharan chili, iya chi sāla masāthei jila. Kala marakhali ngalāng sākahai atamla ngavā. Chi atam tharanli deacon bingna leishilāk eina, ai, ojā ina sāmihaokane da rālaga rāsākhami. Ta chi iwui vangva, iwui ram akha thāda, iwui shimkhur khalei thāda, tāphup, pamphup haingasak jidala. Maningla ina akha sāngai, iwui ngachonmikhavai malei, iwui ngasotna phāsangkhavai malei. Ta ina sāpamsi chi ningrākhaora da chi. Ningrākhaoki na ve. Kha katonga chi shimkhur khalei thāda, iwui khavā katonga theimilaga sākhami kaji hi, pastor li nathumwui leishi, phongkashok nathumwui khayākashi kaji theiakha na ve. Chiwuivang eina pastor ina chithāda experience sā atam tharanli, iwui kathuk wuklungli, member bingli leishimide, ina sakharumbing ili saktakhuimi, ili phaningmi. Kaji phaningda i otram khangatha lunglila sakmeida machuk kajidala. Ya, pastor, khikha maningmane. Nana Sunday thangmanglala, chili kachikat, theishirai, khi hanshirai, mathei khare, sangpang khare chi, ya, pastor ne, ajiva hi kāda leida, khuitākhami chi, i lo shaipai yo, chang, kha, khikha maningmane, khikha maningsai chilala, nathumwui i phaningkhami, aman kasak phaningkhami chi. Yo, hiyākha vāshungda ili phaningmilu mavei. Athumna mashairanglagala, ya, pastor shairaruna phaninglu mei. Athumna masamphangrangla ili samphangraruna phaningmilu mei. Kaji ningchukmang phaningkakhui hi einala, ili kachungkha mathukmilaga, iwui ot neglect masāngasakmade. Iwui ot neglect masāngasak. Chiwuivang eina Hebrew wui 13:17 chi pākha, nathumwui kathānnabingli nathum leishida khayāshida hamsanglu. Athumli makhanang ngasaklu, machot ngasaklu. Athum khanang haiakha, chi nathum vang kanna khi maleimane jida chi. Ina maringphāla, ina vāthaokida mangarinmada, ina sākhangayi masātheimada, ningrakta pamakha, ina kathāda nathumwui vang Varewui tui khamathā machukshokmilaga da matuimira, hāngmira. Ina kathāda nathum wuklung horsanglaga seihā kasā atam tharanli, vāshunglāk eina kathāda seihā sāpaihaokida, ningli kok katharak leilaga, mikumona chang. Kha chieina chi katonga free sālāk eina haikhami atam tharanli, seihā sāmila wuklung pour out sālaga seihā sāmipai. Ngarānlala ning katonga focus sālaga horsanglaga, ngarānlaga, Varewui aman kasaka tui, Varena kasak khami lungli, nathumli in turn, mizāmi mangpai. Kaji kho chi. Chieina, chiwuivang einane ara, Hebrew 13 wui 17 chili kahāng, makhanang ngasaklu, athumli mathān ngasaklu, chi nathum vang kankhanāne, chida chi. Ithumna chithāda pastor akhawui vang, ali khayākashi, aja hili phongshok kahai tangkahai maningla, ringrung khavā lungli kachungkha lei kho. Ithumna sākhami atamna chi ithum vang kankhanāne jida. Chi ithum vang kankhanāne ji. Chi ithum vang katongne ji. Okay. Chi apong kachungkha eina chithāda lei, ina kachungkha mahāngvāla, sāmiran, phaningmiran, chithā kho kaji i chi chili haisāke. Ara latrālaga masāran, chang, masāran. Pastor eina ringkharum lung hili, ngasangkharum lung hili, member ithumna masāphalungki kaji, masāran, khangavāda lei kho. Khikhala jiakha arui athang ina pāshok kahai chang, Bible text, Bible pāmivana. "Touch not my anointed." Ili iwui thao neomikahaibingli masāzatlu. "And do my prophet no harm." Iwui marānbing chili nathum zakkashi masāpaimara. Hiva ngasharki jida chi. Ringkharum lung hili, pastor ini ringkharum lung hili, Varena thao neomikahai pa chili ringkharum lung hili, boundary mamakānshok phalungki kaji. Ngavai, Varena shilāk kahai hili, hi warning da, warning da hiva. Varewui warning da ve. Varena tui hāngda khalei hi, kakhalat khani zangda lei. Varena thao neomikahaibing chieina generally Israel yurli kapan akha zangda lei. Prophet ana kapangkhuila Varewui ningphanin mibingli hāngmi, mibingwui kachot kachāng khuiphunglaga Vareli intercede sākhami, priest wui role la khangareowa prophet zangda lei da chi. Hi category khani da. Aja Pastors Day sāhaokida, ina Varena kapangkhui kahaibing hili ina haisāhailaga, Varena kapangkhui kahaiya lunglila, kapangkhui kahaiyabingli thanmi khavai, thao neomi kahaiya prophets kathā, aja chiwui eina yangrākha pastors bing hi prophetic role khuila pamda lei. Pastors bing, awui members bingli, ana kapangkhuiya mibingli, thanmi khavai, thao neomi kahaiyabing chiwui, ina chi refer sāngaina. Chipali panga i. Varena thao neomi kahaiya pastors bing chieina ina hi hāngda khalei hi, thāda ajava ithum yurli tarākha maleino, kha yur khangateili ina khararchan sāthākha, aja ashi meiphungna pastor sāhaira, akhamava next kumpava term pa ashina sāra, da chikathāla ngayangrok kaji. Kaikhavala, ishi shimkhur, ishi mibingna khina sākida da campaign sāngarokla sāda lei chi, i chili kahāng maningmana, chikathāli kahāng maningmana. Ina hāngda khaleiya Varena thao neomi kahai kajipa chiya, nathumna saklāk eina achonthang ojā ashung hokharāki atamli mashoilākla nathum fasting sāda leira, seihā sāda leira, Varena na thao neomi kahaiya, hili yaokahoma sāki kaji, khipākhala chi chimilu, tharmilu, nana ningkachāng chi, yaokahoma chi ithum samphang khavai da, nathum fasting la sālaga, seihā sālaga, phālākda leira. Chang. Fasting sālaga, seihā sālaga, Vareli ngakaolaga, Vare chi chimilu, nana ningkachānga, nana thao neomi kahaiya, yaokahoma chi, iwui church wui yaokahoma sākhavai vang, da seihā sāsanglaga, phālaga, aphākhui kahaiya, yaokahoma chi. Nana seihā sālaga Varena ngahānmida khuirā kahai yaokahomana kaji chi, Varena nawui vang thao neomi kahai yaokahomana. Chieina chikathā yaokahoma chi, nana ringkharum atam tharan, ina ringkharum atam tharan, ning ngasharki akhapava, adang hānghaida masāzapaimakho. Sāzasāra. Sāzasi chi, i mamayāmara chida chi. Hi masāzapaimana kajiwui background, ithumna phāungakha kali leikhala jiakhava, Abrahamna Haranwui eina shokkhavai kaho atam tharan chili, Varena ali ngashitkhami. Ali thao neomida Israel yur avā sākhavai hokashok atam tharan ali ngashitkhami. Nali khangashungapa chili, nali khonkashiyapa chili, ina khonshira, ina yangkashungra. Nali sokhami chili, ina somira, chida chi. Chang, hiwui background nava. Varena kapangkhuilaga thao neomi kahaiyabing, khangashungali yangkashungra jikho, sokhamili somira jikho. Chieina pailāk eina leikashiyabing, ithum pailāk eina theitheilaga matheisak eina, i khalatta Varewui malungkhavāt sākhuiki kaji akhava, khili lei, ning mangshar kali leikhala jiakha, pastor li ngaso ngasang kharum ringkharum lung hili, ithum maning mangsharakha chi sokhami samphangki kajiliya, Varewui malungkhavāt samphangpaila leikho. Vareva kakapika maningmana, Varena ngashit kahai chiva ungshunglāk. Vare mahāngmaphā atamwui tuina. Chiwuivang eina Varena thao neomi kahai yaokahomana da nana seihā sālaga, phāunglaga, chipamda leiakha, ithum khayākashi eina ngasoda ning ngasharlāk eina okthuira. Chiwuivang eina aruiwui ithumna pākahaiya text, 1 Timothy chapter 5 wui 17, 18, 19 chi pātākha, chili khi leikhala jiakha, nathum ararnaobingli phen maphā matui maphā machilu, jihaida leida chilila. Ararnaobingli phen maphā matui maphā machilu. Nathum matuira sālala, theishingkhui kazaklaga, witness khani kathum maningakha mamatui maphālu jida chi. Athumwui tungli matuisang maphā kajiwui kala shat khalei vang eina Paulna warn sāhailei chila chang. Paulna warn sāhaida leida. Ara, hi theilaga, USA kathāva chang, USA arui superpower leida country USA kathāva, hi theilaga athumwui ngaleiwui politics eina tangdala, hiwui athishurda matui, hiwui athishurda sā kajina da ve. Thuikahai atam, 9/11 wui World Trade Center kakai atam tharanli, terrorist li combat sākhavai vang, US president na ngakhoklaga kasā atam tharan Arab countries kachungkha rāzangda. Arab kachungkhala terrorist kaji hi maphāmana, shimit khavai, malei khavai ithum hotnā phalungra, kachungkha rāzang. Chiwui rāzangda chiwui otsak kharumwui compensate kasā sāda US wui president thānda atam chili policy akha shokpava Palestinian state hi create sākhavai, kala Jerusalem apam hi athumwui capital sākhavai, kateokha khaishoklaga khuithuihai khavai vang policy teomeikha purshok phok kajila chi. Chi atam tharanli US wui Varivarali katheiya khararnao kachungkhana masāpaimakho. Hiva nathumna Israelwui ngalei sāzatlaga hithāda khuishokra kaji hiva touch not kachungkhana hāngda. Athumna kahāng akhava khikhala jiakha, achi rāshungda USA na Varivarawui mi Israelli mahorhaila nganingrumching kajiwui vang, sokhamiwui vang, ithum chiwui sokhami samphangna jida. John Wrigglesworth kahoya mi akhana awui lairiklila chithāda kapihaida lei. God has blessed our nation because our support for Israel, da awui lairik akhali, The End Time, The Divine Blueprint of the World kahoi lairik akhali chithāda kapihaida lei, David J. Wrigglesworth hoda chang mi china. Ina hi hāngda khaleipava ngaleiwui khikhi eina tangdala, politics eina tangdala, hiyākha sakta phaningda, yo, hithāda ngachon khami vang eina da hāngda leiakha, ithum Vareshina iva, iwui thangthang mirin hi Varivarawui tuili ngahiaola makharing masāpaimana kaji tuina va. Varivarawui tuili ngahiaola makharing masāpaimakho. Chieina, ithumwui sokhami khonkashi kaji hiva, nana ringrumda khaleiya, Varivarana thao neomi kahaiya, chilila kachungkha leihaokida, ithum ngasang kharum atam tharan boundary makānki kaji khalei da lei. Na thākha kathāora, iwui yaokahoma hi, awui sāda khalei mamashungakha, kathāora, machukpai chang. Yes, mikumona, khayon leira, makakashung leira. Kha chi makhayon lei, makakashung lei chiwui vang eina, nana chi, nawui pāngli pangshap singlaga, nali khila sākhavaiwui, intervene sākhavaiwui pangshap mamimana. Ithumna Noahwui khararchan yangakha, Noah hi luivā khareiya mina jikho, Genesis 9:20 to 27 pākha chang, ana tharākha thei kachungkha lingsanglaga, tharākha rong chiwui eina khamathei, athei chi zam hāngsanglaga, athum zam jiakha aja kathā maningla, wine hāngsanglaga, chimangda malip kahaina, kamhong eina pivāhaowa jida. Kamhong eina pivā kahaina, awui nao Ham hi chi zangthei ji kamhong chi. Chieina shoklaga, ama khani arui Shem eina Japhethli shokhāngi jida. Chieina Shem eina Japhethna arui Hamna kahāng chi shā chieina zanglaga, khanuk shini zangi ji, khengla mayangmana ji, kamhong eina pamlei chiwui vang eina. Khachon singla khanuk shini zanglaga, ngavaimihailaga shokhaowa jida. Chieina Noah thui chieina kathāi ji. Chi shokthei chieina Hamla ana khonshihaowa jida. Kala nao khanili somi jida. Varivarana shāmida Ham khonkashi samphang. Kala sokhami hi anao khani aruiwui Shem eina Japhethna samphang. Hiwui khararchan hina ithumli matuimida khaleipava, kathānna, Varena thao neomi kahaiwui makathuk khangazan, khamayā kharak, khayā khamalāla leisālapai, chang. Kachi nana khuiphunglaga, chi ngayao khavai, chi akhali hānglaga, ali mataimina degrade sākhavai, nali ili pangshap mamimakho. Kha hāngda khaleiya, Shem eina Japheth thāda, honorably, khayākashi eina, phukhammida, mashungmida, kaji chi ithum sāpai. Kha ai maphāmana kajiwui vang eina, horlaga, pāngchishilaga, henmeida, degrade sākhavai, kasā Varivarana mamayāmana. Leikashibing, aja ithum, atam akha thuihaira kha khi sāra khala chang aja chang, nathum khangachāwui eina kateokha sāngmihaosa. Aja vangda ila kharā hi chang, chieina ina kateokha atam khuihaoga. Ithumwui lungli, ina church wui kharing kharak ithum yangakha, member bing katonga maningmana, kachungkhameiva thāda mapenkharar wuklungli chang, pastors hi penlāk eina, ya, nyao haira kaji pangda maleimakho. Aja dynamic sālāk eina Ojā Sung khanuithot lungli laala sātheilāk, laga otram khangathāla ningsanglāk, khikhilala serious sālāk eina sāda khaleiya Ojā Sung, Ina thei nathumwui katongali, 100 wui lung hili, 100 na, ya, machilākda leimara. Ojā sungshok kahaina, ya, chi atam tharanna phaningkhuinaora. Ithum chungkhamei chithā hili, ithum mikumo hi chang. Pamda leilaga awui sākathei chi Varivarana kharin leida shirat kharāna, ana lecture sātheila, lecture chi cheri sāla chieina nawui manglāli mathukkhui khavai, na chi khutong kazā chi khuitheilu. Lecture la sāthei, development la sāthei, administration la singthei, laala sāthei, khila sāthei, machisermara. Ithum Tangkhulva, katonga chi sātheiranu da khuidala, no. Chi atam leilākmara ko. Administration sātheilāk kahaiva chi, marakhali sermon, lecture, teokha makashung khana leira ko. Lecture sātheilāk kahaiva chi marakhali development li teo vātkahai leira ko. Varivarana chi theiser, mikumo mapung maphāmana. Chiwuivang eina, ojā sungli chihorālala awuili Varivarana gifted, ali gift mikahai chi khikhala kaji chi theilaga chi cheri sātheira. Ojā sungnala seihā sāmanla theira. Awui ot mangā hili khi leikhala kaji. Awui ot mangā chi, awui skill, awui sākathei athishurda chi sārāmanlaga, iwui ot mangā hi ara i ngacheipaira kajiwui Varivarana kasak khamili rāsāra. Chieina Varivarana Checkon Church wui vang khi darkar sākhala, sermon eina manglārin mathukkhui khavai, mirin ngacheikhui, mirin mathukkhui khavai phaningakha, chikathā darkar nathum thuklāk eina seihā sāda Varivarali poda leiakha, Varivarana thao neomida chi shirat rāra de. O, Checkon hi ara development darkar sāhaira jiakha, nathumna thuklāk eina seihā sāakha, Varivarana ma development wui darkar leiphalunga, development sākathei mi atamli chihorāsāluira de. Administration ngazanhaira, develop sāhaira, khi sā administration ngazanhaira, pung kapāki sāhaira jiakha, nathumna thuklāk eina seihā sāakha, yaokahoma phāakha, atam atam lungli administration singkathei mila chihorāsāra de. Leikashiyabing, ithum chithāda rarsangki kajina wo. Pastor li ithum chithāda cherish sālaga okthuiki kajina wo. Kha sermon matui deliver sākatheiya, sermon khamathā lecture sākatheiya, chihorāakha, development mathemna da mashat shatlaga, matuituilaga, rek rek reklaga, chihohao. Development khuirāakha, ai, ava lecture masātheimana, chihao. Lecture la development la sātheiakha, ava seihā kasā mamarekmana, chihao. Mikumo sāchidala chi. Leikashibing, ithum chi mathāmakho. Ithum pastor li chithāda ngashungsāra. Ithum chithāda mangashungpai. Kha ithum honor khayākashi ngasoda, makakashung leila, ithum hiya akha eina akha tamrumchinda vei, ina sātheiser kahai maningchinda vei, nana ili seihā kasā ngasoda, khayākashi ngasoda, machamsangmilaga rarsangrum. Ina nali chithāda khayāshida, nali iwui theikakhui seihā kasā ngasoda, nali tamchithei hāngchitheida ithum rarsangrum da leikashibing, chithāda zatki kaji kho. Pastor li pāngparlaga, pastor li ngakhunla, pastor li chichilaga, kaji khararchan kachungkha lei. Kachungkha lei. Kha hi ringkahaiya mirin lungli hiwui testimony kachungkha lei, i mapanke, i mahāngke. I Tangkhulla makashok maningmana, shokhaira, khararchan sāmaila kachungkha lei, i chi mapanmara. Kha Bible li ithumna yangrālaga, Saulna Davidli rengshang rengkatā atam tharan Davidna kathāto, Varivarali theiya mi Davidnava kathāto, ithum alu eina shikhui kapai chang. Lungkhur akhali pida leilaga zanglaga awui kachon chi ana sharkhak katatkhuilaga khuithuihaowa jite. Even kachon chi eina tangdala, hatkakhui chi eina tangdala a wuklung maningphāmana jite. Ana khi hāng, ishāmeili i pāngparsāra, kajiya Prohona ali thao neomi kahaiyana, jite chi. 1 Samuel chapter 24, verses 1 to 10 pāda chang. Kateokha kachon theirinao eina sākazā eina tangdala a ningrakki jite. Varivarana thao neomi kahaina, ina hi sākasā otna da, ina pāng maparpaimana jite. Chili shaokar sāhaila khi kakai leida. Chang. Ithum sāsiya, mikumo ithum ningchu eina phaningsiya, Davidlila thao neomihaira sāchinda vei. Israel awunga sākhavai. Ili Varivarana thao neomi kahai chi, ana ili yumra sākhava khida. Ila Israel awunga sākhavai ili Varivarana thao neomi kahaina chi ungshung khavai vang, hipa pamsi chi masāpaimarili, ngaphithatho sāda ngaphithatheipaila. Mikumo reasoning einava chang. Kha awui atam a, Varivarawui atam a, khayāshida. Chieina awui pāng eina masingmada. Leikashibing, marakhali ringkharum lung hili, yaokahomawui makakashungla kachungkha leira kho. Marakhali nathumwui kaphaning masākhami, marakhali nathumwui pastor nava nathumli zakshida maphaninglala, ithum misunderstand sāngarokwui leisāra, marakhali intentionally hurt sākahai leisailala, mikumo sāda intentionally malungvātda matuishokkahai hurt sākahai leisailala, ithum theiki kaji aphava David thāda thao neomi kahaiyana. Saulli ana ishāmeili ina pāngparsāra. thao neomikahai, Varena khikhala jiakha Varena thao neomikahaina da theishingkhuilaga, ana chiwui eina refrain kasā thāda ithum chi tamkhuingayila kho. Leikashiya Checkon Baptist Church, Tangkhul Baptist Church Checkon wui yaonao nathum saikorali, aja Pastor's Day kharā yangsoda, Pastor li ringkharum mirin lungli sāran masāran, masāphalungki kaji, ngasharphalungki kaji saikora hi ina ungshung ashung mahāngmirarla, teomeikha ithum machukrumkhavai vang hānghaiya tuipam hi phaninglaga, ithum Pastor li katomlaga ringkharum lungli ithum katonga manglārin reisangkharum ngasāsa. Pastor wui pangshap ngasāsa. Pastor na mathānda atam tharan ithum sokhami lei kho. Pastor wui khavāt leilala, Varivarā eina achān ngazek khuirar, Varivarā ani khaniwuina. Ithum Varivarāwui pam ngapailaga ithum bichar sākhavai masālākasa. Okthuivāki kaji mirin lung hili, aja Pastor's Day khamayon hina zimiksho hina kupkahai maning kho. Thangthang ringvāki kaji lungli ithum chithāda atang sāmiran, ithum theilaga sāmi kathei ngasāsa, chili nawui iwui sokhami lei. Pastor li somiakha, nalila somira jihaida lei kho. Pastor li khonshiakha, nalila khonshira jihaida lei kho. Ina Genesis chapter 12 verse 3, Abraham wui tuipam chi ina khikhala, ithumli khuirālaga relevant sālākhaokida chi khuirālaga Pastor li ina kahāngna chang, da chiwui vang leikashibing hi theilaga ithum ringrumsa, Varivarāwui mangāli rarsangrumsa, Varivarāna somiranu, Varivarāna Checkon Baptist Church member nathum saikorawui eina mibingna shukhui tamkhui kapaiya Pastor kala member ngashang khangarum lungli tamkhui shukhuida, ya, chithāli da da nathumwui eina mina khamathā machukkhuilaga tamkhuilaga, chikathā sokhami urirong shoka apam ngasāranu, nathum saikorali somiranu kaji hi hāngda hina khangachang sāhaoga.